Pociąg 9161 z Goście do Siemianówki. Поезд 9161, машинист робот, локомотив 1576 из состава 15 вагонов, 211 метров, 512 тонн, к отправлению готов. Dzień dobry. Polska PVA Czarna. Ja dwie paczki mają. Towar przyjechał z Litwy do nas. Mamy jeszcze tutaj wagony z Kazachstanu i z Rosji i z Białorusi. Sprawdzamy, czy nie jest widoczna jakaś radiacja. Jesteśmy pierwszą linią na granicy, która to sprawdza. Nie? Czy nie są przemycane dalej towary niedozwolone, typu papierosy, narkotyki, izotopy, jakieś promieniotwórcze, chemia jakaś, która może posłużyć do produkcji jakichś materiałów wybuchowych na przykład. Nie? Jest opcja, że to pójdzie dalej. Plus loin veut dire en Europe. Nous sommes à la gare douanière de Siemianówka, du côté polonais de la frontière entre la Pologne et la Biélorussie. Depuis l'intégration de la Pologne à l'Union européenne il y a 9 ans, les services douaniers qui travaillent à cette petite gare douanière sont responsables de la sécurité de 500 millions de citoyens européens. Paradoxalement, l'accroissement des responsabilités n'a pas entraîné de changement important des conditions de travail. Celles-ci sont toujours mauvaises et dans le bâtiment, les pièces où les services douaniers travaillent depuis 43 ans rappellent l'époque de la République populaire de Pologne. À quelques kilomètres de là, au poste frontière de Połówce, la situation est similaire. Les services douaniers effectuent des contrôles dans une tente temporaire dans de très mauvaises conditions de travail. To są takie, można powiedzieć, kontenery blaszane, przystosowane tymczasowo do naszej działalności, do odpraw granicznych. Mamy tutaj urządzenia służące do weryfikacji dokumentów, do sprawdzenia paszportów, wiz. To są pomieszczenia, tak jak wspomniałem, tymczasowe. Zimą, kiedy na zewnątrz mamy -30, w tych pomieszczeniach jest niezbyt ciepło. Tutaj jest kilka stopni ciepła. Ludzie pracujący tutaj 12 godzin na jednej zmianie, no, odczuwają te warunki. Nie są to warunki, które pozwalają na dobrą odprawę, na dobrą służbę, na dobre tutaj funkcjonowanie tych ludzi. Cependant, l'efficacité du travail fourni par les services douaniers à Połówce et à Siemianówka a une importance stratégique. Tout d'abord, c'est une question de sécurité, car au-delà de ces postes de contrôle se trouve l'espace Schengen, où la libre circulation des marchandises et des personnes est strictement réglementée. Musi to być miejsce, które będzie bardzo skutecznie pilnowane przez nasze służby. Straż Graniczną, służby celne, ale także służby fitosanitarne, które zadbają, aby nic na teren Unii Europejskiej nie wjechało niebezpiecznego, aby ten towar, który tu trafi, był towarem także dla nas wszystkich w Unii Europejskiej bezpiecznym. To jest miejsce, przez które transporty idą na cały świat zachodni, a zatem muszą być sprawdzone w 100%. Avec le nombre croissant de marchandises en circulation entre l'Europe et l'Asie, il est certain que l'activité à la frontière va bientôt augmenter. Cela signifie que les services douaniers doivent être capables de faire face à ce nouveau défi sans compromis en matière de sécurité. Przy zdecydowanie lepszej infrastrukturze ten ruch na pewno będzie rósł, ale jest to granica z Unią Celną Rosji, Kazachstanu i Białorusi, czyli ten obszar gospodarczy, który z nami graniczy, zdecydowanie się powiększył. I to też ma wpływ na to, że ten obrót towarowy będzie rósł. Jesteśmy w miejscu, gdzie te dwa systemy ekonomiczne po prostu ze sobą graniczą i oczywiście się poszerzają. La situation est paradoxale. Du fait de leur situation géographique, le caractère stratégique des postes de Połówce et de Siemianówka va inévitablement croître. Pourtant, les solutions d'infrastructures existantes ne permettront pas de relever le défi. La Suisse aide la Pologne à surmonter ces difficultés. La contribution de la Suisse à l'élargissement de l'Union européenne finance 5 projets de mise en place des contrôles efficaces aux frontières extérieures de l'espace Schengen. Les projets à Połówce et à Siemianówka amélioreront considérablement l'infrastructure des 2 postes frontières. Les agents et les services des douanes pourront mener à bien leurs tâches, ce qui est primordial pour la sécurité et le développement économique de l'ensemble de l'Union européenne et de la Suisse, conformément aux exigences Schengen.
L'image d'un site de construction de 18 hectares à Połówce nous prouve que des travaux de grande envergure y ont commencé. Pour en savoir plus sur la révolution en cours, allons au poste frontière de Kuźnica. Celui-ci se trouve sur la même frontière, entre la Pologne et la Biélorussie. Après les mises à niveau, les conditions au poste frontière de Połówce et de Siemianówka sont similaires. Sur le site, Anna Wojcik décrit les mesures qui seront bientôt prises par les services douaniers de Połówce et de Siemianówka. W tym miejscu widać, jak bardzo ważne, jak wielowymiarowe jest to, co robią służby graniczne. Dokonujemy tu kontroli pierwszej i drugiej linii. Sprawdzamy dokumenty, prześwietlamy samochody. Mamy możliwość nawet wykrycia bicia serca w przewożonych materiałach. Mamy tutaj również monitoring. Praca ta często jest niedostrzegalna dla obywateli Unii, ale ona naprawdę się dzieje. Dbamy o to bezpieczeństwo. Les gardes frontières ne resteront pas à la traîne. À Siemianówka, ils disposeront entre autres d'une installation de contrôle phytosanitaire semblable à celle de Kuźnica. De plus, nous devons souligner un aspect important, la dimension écologique. Pobraliśmy próbę z tego drewna. Próba została pobrana monitoringowo, to znaczy pobieramy wyrywkowe próby z takiego drewna, jeżeli nie wykazuje żadnych objawów porażenia i tą próbę badamy pod kątem występowania węgorka sosnowca. Le nématode du pin est un exemple d'ennemi inconnu du public. Ce parasite attaque les conifères et a déjà été la source de dégâts importants en Espagne et au Portugal. Il a probablement été introduit par l'intermédiaire de l'échange de marchandises avec l'Asie et il constitue un risque pour les forêts européennes. Le pire est qu'aucune méthode efficace de lutte contre ce parasite n'a été développée. Enfin, il faut considérer la sécurité alimentaire. Ce problème a été abordé lors de notre rencontre, ce qui nous a rappelé que le travail effectué ici concerne également les citoyens suisses. Towary, które przekraczają granice, mogą być reeksportowane na cały teren Unii Europejskiej, strefy Schengen. Również do Szwajcarii i mamy przypadki, gdzie do Szwajcarii, szczególnie grzyby, świeże kurki, to z Białorusi są do Szwajcarii wiezione. Le rapport entre la chanterelle et la sécurité des citoyens de l'Union européenne peut ne pas sembler évident, mais il montre que nous avons besoin de services douaniers efficaces pour nous protéger de toute perturbation de notre vie quotidienne. Une plaque au-dessus des voies menant à la gare de Siemianówka résume cela en un mot.